Oh my, oh my, oh my. Oh my, oh my, oh my. Oh my, oh my, oh my, oh my. It ain't my fault you keep turning me on. It ain't my fault you got me so gone. It ain't my fault I'm not living alone. It ain't my fault you keep turning me on. I can't talk right now. I'm looking like what I'm seeing, gon' feel contract right now. Couldn't stop right now. Even if you wanna get it, get it, get it, get it, it's hot right now. Oh my God, what is this? Want you all in my business, baby? I insist. Please don't blame me for whatever happened next. No, I can be responsible if I get you in trouble now. See, you're too irresistible. It is for sure. So if I put your hands where my eyes can see, then you're the one who's got a hold on me. No, I can be responsible, responsible. It ain't my fault. Nope, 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 nope. It ain't my fault. Nope, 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 nope. It ain't my fault. Baby, 1, 2, 3. Your body's calling me, and I don't wanna where you at. It's exactly what I wanna be. But don't blame me. It ain't my fault. No, it ain't my fault. No, no, it ain't my fault. No, no. Oh my, oh my, oh my, oh my. So if I put your hands where my eyes can see, then you're the one who's got a hold on me. No, I can be responsible, responsible. It ain't my fault. Nope, nope, no, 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 no. It ain't my, it ain't my fault. No, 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 no. It ain't my fault. It ain't my fault. You got me to go. It ain't my fault. It ain't my fault. You got me to go. Well, that's too bad. It ain't my fault. Браво! Rose Gold бөлөх саҥа састааба Ain't My Fault ырыанан биһиги көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлээтилэр. Кыргыттарга дохсун ытыс тыаһын өссө төгүл бэлэхтээн биэриэххэ. Үтүө дьоро күнүнэн, дьоллоох дьоро чааһынан ытык мааны ыалдьыттар, үтүө мааны биир дойдулаахтарбыт, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар онус үбүлүөйдээх эн сулускун ырыа күрэҕин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Бүгүн бүгүн номнуо төрдүс быһа эфирбит буолар. Дьэ оттон төрдүс биэриибитигэр уопсайа 12 кыттааччы баар буолуоҕа. Онтон 5 кыттааччыны дьүүллүүр сүбэ быһаарыаҕа аныгыс түһүмэххэ ааһалларын онну таһынан биир кыттааччыны биһиги көрөөччүлэрбит СМС куоластааһын нөҥүө быһаарыахтара. Бэлиэтээн этэр буоллахпытына манна СМС куоластааһын кыттааччы ыллыы турар эрэ кэмигэр куолас ыытыллар. Ол эбэтэр эһиги куоластыыр киһигитигэр ыллыы турар эрэ кэмигэр куоластыаххытын сөп буолар. Дьэ, онно Дьэ, онно иннэ диэн тураммыт, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэбитин билиһиннэриэхпит. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа, режиссер, балетмейстер Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан Үҥкүү национальнай театрын артыыһа Изабелла Егорова. Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай артыыһа, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Александр Бурнашов. Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ, Дьүүллүүр сүбэ председателэ Милена Борисова. Дьэ уонна иннэ диэн тураммыт маҥнайгы кыттааччыбытын сыанаҕа ыҥырабыт. Альберт Никитин, Джейми Хартман уонна Рори Грэм тылларыгар, матыыбыгар «Человек Хьюман» диэн ырыаны билигин истиэхпит. Куоластыыр нүөмэргит биир уонна ааспыт эфиргэ Альберт Дмитрий Кривошапкин тылларыгар, Алквиад Степанов матыыбыгар Гяван диэн ырыаны толорбута, онтон быһа тардыыны көрөн ааһыахха. Эттен тачинда гяван найбини Тэгэлгеме ханини кантурейдун Чэлэҥбэ ханиван эруси мэргемен Аҥаникан хептен тачинда гяван найбини Тэгэлгеме ханини кантурейдун Чэлэҥбэ Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through it and see what's behind. Got nowhere to prove it, maybe I'm blind. But I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Take a look in the mirror and what do you see? Do you see a clearer or out of the sea? In what you believe. 'Cause I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Some people got a real problem. Some people love the law. Some people think I can solve them. Lord heavens above. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Don't ask my opinion, don't ask me lies, and beg for forgiveness for making you cry. Making you cry. 'Cause I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. Whoa, some people got a real problem. Some people love the law. Some people think I can solve them. Lord heavens above. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm only human, make mistakes. I'm only human, sorry takes. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm not prophet or messiah. Chicago kings of me high, yeah, yeah. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm only human. I do what I can. I'm just a man. I do what I can. Don't put the blame on me. Альберт Никитин толорутугар «Человек» тенерine биһиги эн сулускун биэригэ иһиттибит. Альберт Никитин биһиги маҥныгы кыттааччыбыт. Онуоха дьоттон уонна тута дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэ. Дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ. Александр туох тиһанаатыгыт бу? Мин буоллаҕына бу Альберт Альберт урут үҥкүүһүт эрэ курдук биэрэр буоллаҕым дии. Сыана кэннигэр элбэхтэ бииргэ концерт кыттыбыппыт. Наһаа үчүгэй үҥкүүлүүр. Онно бу бу ааспыт сулуска, эн сулускун диэн конкурска мин кини эрэ выступлениетын өйдөөн хаалбыппын били хотугулуу оҕус этэ да выступлениета. Ону буолан наһаа дьиктиргээбитим, ону соһуйбутум аҕай. Буолуллар бу бу үҥкүүһүт ырыаһыт буола хаалбыттуу диэн. Оттон онно данный барыта баар буолла Элбиргэ дьиҥинэн. Онон талааннаах киһи барыта талааннаах эбит диэн. Улаханы соһуйан олоробун ол иһин бүгүн. Сөп. Александр санаатын иһиттибит. Изабелла, баһаалыста. Үтүө киһинэн Сахабыт сирин олохтоохторо, үтүө киһинэн Альберт, Альберт уопсайынан киһи диэн буолла дии, киһи диэн талааннаах киһи турар биһиннибитигэр. Но уопсайынан бу Саха сирин олохтоохторо билиэхтээхтэр. Биһи Альбертпыт буоллаҕына Министерство культуры и духовного развития тэрийээһининэн үҥкүү бэлэҕин айбыта үкүн диэн. Ол үҥкүү бэлэҕэ бастыҥ үҥкүү бэлэҕэ аатын үрдүк аатын сүгэн турардаах. Онон эҕэрдэлиэххэйин Альбертпытын. Олох талааннаах киһи барыарата талааннаах буолар. Онон Альберт махтал эйиэхэ брутальный баа ырыа бэлэхтээбиккэр ону хадыр манна дьэ уолаттарын күлүүлэрэ буола дьаһанаабытым. Хадыры күппүтүм гынан баран тута бэйэн толоруу толоруулаахтык толороҥҥун ырыаҕын органичный баатык биэрэҥин сүрдээҕин сөхтүм. Эбэҥкэдии да ыллыыгын, нууччалыы да ыллыыгын, английскайдыы да ыллыыр. Уолбут маладьыас. Елена, баһаалыста. Туох тиһанаатын? Мин хас нэдиэлэ ахсын субуота күнүн аа күүтэбин сэ. Эн сулускун биһиги дьэ самай долгутуулаах күүтүүлээх түгэммит тосхойорун диэн этиэххэ Онуттан хас биирдии бу эн сулускун биэритэ били кэнсиэр курдук хагаланар буоллаҕа дии. Бу түһүлгэҕэ олорор көрөөччүлэрбит эрэ буолбакка бүттүүн Саха сирин олохтоохторугар барытыгар хас биирдии көрөөччү билим бэйэтигэр бэйэтигэр саҥаттан саҥа талааны, саҥаттан саҥа ырыаһыты арыйа олорор сеп. Бу күн күн бүгүн сип билигин бу Никитин Альберт Амматтан төрүттээх Дьокуускай куорат олохтооҕо хореограф уол ыллыыр эбит диэн бары биллилэр сеп. Онон эн толорооччу быһыытынан олох куһаҕаны оҕотук ыллаатын диэн этиэххэ наада. Бу эр киһилии маны хадара хрипотцалаах куоластаах истэргэ сэргэх. Олор мээнэ инник толорооччу эр дьоҥҥо биһи эстрадабытыгар суох диэн этиэххэ наада. Онуттан бу маннык интириэһини баайтык толорбуккар сөрү сөпкө ыллаатын биир икки миэстэҕэ кырдык сыстын дии ити бэйэн истибитим буолуо. Онуттан бу эн ырыаһыт быһыытынан, бу үҥкүүһүт быһыытынан кыамтан олус улахан. Сеп холор бу бырыаҕар билигин наһаа үчүгэйдик олох хагаланыаҕыттан бүтүөр дылы үҥкүү тура-тура олох хамсана-хамсана эн төһө баҕар хамсана-хамсана ыллыыр кыахтааххын. Эн куттаныма онтон. Э, били ойо-ойо ыстана-ыстана да ыллаатаххына мин ханаабар бу үҥкүүлүү сылдьар киһи били физически кыамталаах буоллаҕын дии. Мин ханаабар эн онно наоборот хамсана-хамсанаҕын үҥкүлүү-үҥкүлүүгүн ыллыыргын киллэрэ сатыаххын наада. Оччоҕунан көрөргө өссө сэргэх буолуоҕа. Оннуттан итинник үҥкүлүү-үҥкүлүү ойо-ойо тэбис тэҥҥэ наһаа үчүгэйдик ыллыыр толорооччу эмиэ аҕыйах. Онуттан эйиэхэ суолун олох аһаҕас. Онуттан ситиһиилэр эрэ баҕарабын. Дьэ, уонна инньэ диэн тураммыт Альберты атаарыаххайыҥ. Дохсун сыанан пожалуйста. Онна билигин иккис кыттааччыбытын сыанаҕа ыҥырабыт. Анна Нестерова. Роберт Рождественскай тылларыгар Раймон Паулс матыыбыгар «Любовь настала» диэн ырыаны толоруоҕа. Анна Нестероваҕа куоластыыр нүөмэргит 2. Ааспыт эпииргэ кини Индиана Феофанова тылларыгар Анастасия Готовцева матыыбыгар «Күөх сайыны уурунаммын» диэн ырыаны толорбутуттан быһа көрөн, быһа тардыыны көрөн ааһыахха. Күнүм күлэрим ичэриттэн, сүрэх аайы иҥэридэрбин, куйаас ситии салгынынан кууһа түһэн сылыттарбын. Күнүм күлэрим ичэриттэн, сүрэх аайы иҥэридэрбин, куйаас ситии салгынынан кууһа түһэн сылыттарбын. Как много лет во мне любовь спала, Мне это слово ни о чем не говорила. Любовь таилась в глубине, она ждала. И вот проснулась и глаза свои открыла. Теперь пою не я, любовь поет. И эта песня в мире эхом отдается. Любовь настала, так как утро настает. Она одна во мне и плачет, и смеется, и вся планета распахнулась для меня. И эта радость, будто солнце не остынет. Не сможешь ты уйти от этого огня. Не спрячешься, не скроешься, любовь тебя настигнет. распахнулась для меня. И эта радость, будто солнце не остынет. Не сможешь ты уйти от этого огня. Не спрячешься, не скроешься, любовь тебя настигнет. Как много лет во мне любовь спала. Мне это слово ни о чем не говорило. Любовь таилась в глубине, она ждала. И вот проснулась и глаза свои открыла. Анна Нестерова толорутугар «Любовь настала» диэн олус кырыһыбай ырыаны иһиттибит. Дьэ, чахчы олус кырыһыбай ырыаны дьүүллүүр сүбэбит туох диэн аабыттара буолуой? Изабелла? Ити киһинэн Аня уопсайынан мин сүрдээҕин үөрдүм, дуоһуйдум. Долгуйарын олох кэллэ ди, олох долгун курдук устан кэллэ дьоно куһан ыллах эрдээрэһэ. Уопсайынан таптал таптал тапталы уһугуннардын элбэх киһиэхэ сүрэҕин тонсуйдун, арыйдын. Онно олох ырыаҕынаан маннык имириэн аастын дии саныыбын. Махтал сүрдээҕин астынным, үөрдүм. Махтал. Александр. Аҕа онус сылларга тиийэн ыллыбыт быһыылаах. Аха, ити улуу казахскай ырыаһыт Роза Куадышевна Рымбаева репертуара дии. Ону хайдары бэйэм Роза Рымбаева майгыннаан ыллым. Хайдары туттаран хаптарын, даже манык тембрын кыратык майгыннат. Мин олох улаханнык салынным уонна ити ырыа эйиэхэ өссө хайыннаххына баҕар визитная карточка курдук буолуо диэн саныыбын. Биһи да ырыаһыттарбыт ыллаабыттара ити ырыаны. То бүгүн эн олох атыннык сүүр баайтык ис дууһаҕыттан хадыр дьиҥнээх курдук Рымбаева ылыы турарын курдук санаам хадыр. Дьиннээх. Онон үчүгэй, үчүгэй баар. Александр Бурнашов үчүгэй диэн сыаналаата. Аны Милена оттон хайдах анаалааҕый? Бу «Любовь настала» ырыаны олус элбэх кэрэ куо, ырыаһыт кэрэ куо сөбүлээн толорор репертуара буолар диэн этиэххэ наада. Оннуттан караокеҕа да тиийдэххинэ, кыргыттар олус сөбүлээн ыллыыллар эмиэ хаста да истэн турабын сөп. Оннуттан бу маннык баар суолхолоро сахалар, нууччалыы лаатахтарына акцеммыт баар дии. Эйиэхэ ити акцент олох суох кэриэтэ. Суох, олох суох. Сөп, олох үчүгэй баайтык толордун. Бу хас биир тылын чопчу үчүгэй баайтык иһилиннэ уонна бу бэйэн толоруугар маннык бу ырыаны кытта тэбис тэҥҥэ билити лиричная нотаҕа тэбис тэҥҥэ киирэн ыллын. Уонна ити олох истэргэ маннык олох кып-кыракый туоҕунан бу ноталар икки ардыларына кып-кыратык хадырманык ыллаан ыллахына сэгитэн таарыйан ылар сеп онтон хадыр кыртык аһара баран хааллаххына дуу эбэтэр ситэри тириэрдибэтэххинэ дуу эн оннук энергияны биэрбэккэ хаалан хаалаҕын истээччигэр сеп билигин бу толоруугар чөй баайтык тириэртин холобура бу манна били аһара долгуйаҥҥын дуу эбэтэр бу ырыа ис хоһоонугар бэйэн сүрүн болҕомтоҕун уурбаккаҕын аанньа аахайбаккаҕын били атыннык толорон биспитин эбитэ буоллар тиийбэккэ да хаалбыт буолуон сөп. Бу маннык ырыалар били кини эн бу вокальнай кыамтаҕын толору көрдөрөр уонна бу бэйэн бу ырыа ис били ис ис туругун бу хайдах бу маннык бу дьахтар хайдах маннык турукка киирэн маннык ыллаабыт буолуон сөбүй Роза Рымбаева бэйэтин кэмигэр да ол оннук энергияны наһаа үчүгэй биэрди. Сөп. Уонна холобура маннык аҥардастыы хайҕаан эрэ, аҥардастыы үчүгэй баайтык толордун эрэ диэн буолбакка, холобура бу маннык бэйэн маннык объемнаах, бу маннык киэҥ диапазоннаах үчүгэй баайрыылары бэйэҕэр булаҥҥын эмиэ бэйэҕэр туспа маннык репертуаргар бу маннык элеменнэрми туттаргар сүбэлиибин эйиэхэ хэп эн бэйэҥ куолаһын бу маннык репертуарга үчүгэй баайтык арыллар эбит уонна долгуйбаккыттан сөхтүмээхэтэ били долгуйдаххына били киһи этэмин диэх олар бу эккер сиҥэр биллэрэ көһөт көтөн да хаалын сөпөтө да баҕар анализкыттан тахан хаалын сөпөтө итинник тонкай моменнарга сеп хан тахтыбатын ыарахан ырыа буоллаҕа дии сеп простой ырыа буолбатах оны бу маннык үчүгэй баайты долгуйбаккаҕын ырыан туругар киирэҥҥин наһаа үчүгдүк толордун чахчы молодец. Дьэ, дохсун тустаһыгар суулаан биһиги Анна Нестерованы атаарыахха. Дьэ, доҕоттор, ити курдук биһиги олус үчүгэйдик саҕалаатыбыт диэн диэххэ наада. Үс кыттааччыбыт икки кыттааччыбыт ыллаата уонна өссө биһиги 10 кыттааччыбыт ыллыырына күүтэбит. Күндү доҕоттор, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Эн сулускун биэри онус үбүлүөйдээх сезонун төрдүс биэритин кытта бииргэ буолуҥ. Кылгас угуйка тохтоон аһыққа. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар онус үбүлүөйдээх эн сулускун ырыа күрэҕин көрөргүтүгэр ыҥырабыт салгыы. Сөп дьаттан биһиги бу билигин үһүс кыттааччыбытын көрсүөххэ. Владимир Никифоров, Григорий Кривошапкин тылларыгар, матыыбыгар «Сааскы санаа» диэн ырыаны толоруоҕа. Куоластыыр нүөмэргит үс ааспыт эфиргэ Владимир Анаабырга диэн олус тэтимнээх тэттик ырыаны иһитиннэрбитэ. Виктор Хон Нохтахан Нохтохон тылларыгар Спиридон Савинов матыыбыгар ырыаны толорбута, онно билигин быһа быһа тардыыны көрүөхпүт. Анаабырга бурҕаҕа атас доҕор абырыыр, Анаабырга бу манна албын аккыраҥ туоруур, Анаабырга сытытал, Анаабырга алгыс тыл, Анаабырга аспыт сыл айар тутар анаппын. Тойдум сирин кәреттен, Доғыр жоным үйөрүтүнен, Ырыа тылын ымыгынан ыраах солга көтүтэбен. Кэлэр кэрэ кэрэ кэммен, Кэлбит сыжайынан, Аяр куппаралғаныппыт алгыс тылбын атарабын. Жоллох жоңго жоғын үйері доғы ола бола турдон. Сана онюр сана сырдыр сағақтар арыйдын. Таптал күстәк ейтіттен, Мин ырыабын матарымы. Күндә қаллан тустугуттан анан төскер ылан угон. Ырас талгын кымын курдок, Ырыам курук бар болон. Үңгү күннен алан төспер ылан угон. Жоллох жоңго жоғын үйері доғы ола бола турдон. Сана онюр сана сырдыр сағақтар арыйдын. Жоллох жоңго жоғын үйері доғы ола бола турдон. Сана онюр сана сырдыр сағақтар арыйдын. Жолло жоңго жоғын үйері доғы ола бола турдон. Сана онюр сана сырдыр сағақтар арыйдын. Жолло жоңго жоғын үйері Доҕуһуола буола турдун. Санаа оонньуур, санаа сырдыыр, саҕахтары арыйдын да. Владимир Никифоров ырыам тыла диэн ырыатын күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ бэлэхтээтэ. Эн сулускун биэрии үһүс кыттааччыта онуоха дьэ. Дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхпит. Александр, туох тиһана? Долгуйуу кытаанах быһыылаах. Саха сирин телевидениенин көрөөччүлэрэ аһаҕас эфиргэ көрөн олороллор, эйиэхэ балейдыыллар, ыалдьаллар. Куолас мааны, эп үчүгэй баайдык ыллаатын. Конечно, ханнык эрэ мэмиэҥҥэ туохтар бааллар боҕо булла диэтон. Он хаҥа хаҕыс ырыа быһылаах дии. Мээнэ ыллаабаттах ыйын ырыан быһылаах онтуота биллэр. Онно буоллаан холобура бу хаддар опыттаах ыйын курдук көстөҕүн үчүгэй. Онон дьон даҕаны оннук дии санаабыта буолуо. Уонна бу кэтэн турар көстүүмҥэр кыратык туох эрэ тиийбэт дии санаатым мин. Туох эрэ сэбии хахалыы өссө туох эрэ баара эбитэ буоллар. Дэйбиирдээҕи эбитэ буоллар. Тэлээппэ ду дэйбиир дьэ туох эрэ эбии маннык баара буоллар. Бай талым таҥастаах буолан баарын да? Хайдары оннук бурдук. Таҥас барар үчүгэй бай хахалыы мөһүөннээх үчүгэй бай буол диэн туохтаах куолас үчүгэй манан инник инникилээхтик айды күүстээхтик хасса хуох ыллаан туойан истиэн баҕа санаабыт диэбит молодец. Махтал. Александр санаатын иһиттибит аны Изабелла. Сайдам өтөкөһүнэн бу аспыт эфиргэ буллаҕына киэҥ потенциаллаах диэн бэйэбэр бэлиэтэммиппин сөп. Аны бу билин дэгэрэннээтэ де дэгэрэн боробалаан ыллын ди хадара дэгэрэн ырыаҕар бар. Ону ти дэгэрэнген сайыннаран өтө буолар үчүгэй буолута. Бассар баайбыт эйиэхэ ти дэгэрэн уопсайынан. Аспыты дэгэрэннэн лаа диэбиттэригэр ол дэгэрэн тал. Молодец, молодец. Эти саморазвитие диэн буолар буолла диэн. Ди самообразование ти сүрдээҕин наадалаах. Онно уопсайынан сайдам эйиэхэ бу ырыан алгыс тыллара куруутун эйиигин олоххор арылы ырытыннар. Махтал. Инне диэн тураммыт Миленаҕа тыл биэрэххэй. Дьэ наһаа үчүгэй баран истибит. Хамсаныы бөҕөтө, о, эргэх бөҕөтө. Аны ти кыратык долгуйа тылгын умнанылын да. Буоллун. Бардыбыт атта халкы бардыбыт бардыбыт бардыбыт. Онтон иче үөһээ таххабыт кыт кыратык петушоктан. Онтон холобура ити ырыаҕын холобура дьарыктаннаххына хим бир хим бир ылла улаханан не көппөт буолуон дьэ холобура хим тутар буолар булаан дьэ бу түгэҥҥэ бу хибилин бу момеҥҥа эн долгуйан хаалын да хаҥа үөрэтэ хаджарырын буолар саҥа үөрэтэ хаджа материалын ол иһин итинник хим бир бар буолуон сөп сөп онон холобура саҥа ырыан буоллаҕынан чуть хэрэниэхтээҕитин диэн да сөп онуттан бу бассар баҕай эйиэхэ бу маннык ырыа эйиэхэ бассар сөп уонна бэйэн тахсан сэргэх баайтык дьиэ көрөөччүлэрин тутан хабан олох маннык били тутатына сэргэхситэр Холобура, хорох толороочу төһө даҕаны маннык түргэн тэтимнээх ырыа баар да буоллаҕына били бэйэтин ис энергиятынан маннык толорон кэбиспэт түһүлгэнэ сөп. Онтон эн эйиэхэ олох баар. Аха, уол таҕыста олох үҥкүүлээн көрөн истэн аха көрөөччүгүнэн толоро былаан биһиэххин сөп. Бу маннык хайысхаҕын сүтэрбэккэҕин наһаа үчүгэйдик сайдам, сайдыы суолун хайаатар даҕаны тутан бу аартыгынан олох киэҥ тэлэһийэн барыы диэн наһаа үчүгэй эрэллээхпин сөп. Онтон олох туруорумус сыалгын хайаатар даҕаны ситиһэр характергын бэйэҕэр олох маннык тутаһарыт. Да, Владимир Никифорова сайдамы 90 сыһынан атаарыахха. Төрдүс кыттааччыбытын сыана аңырабыт. Уруйдана Спиридонова. Уруйдана билигин биһиэхэ Күннэй Кардашевская уонна Сайсары ырыаларыттан холбоон нүөмэрин толоруоҕа. Ол ырыалара уһуктуу уонна тапталлаах куоратын буолар. Куоластыыр нүөмэргэ түөрт. Күндү көрөөччүлэр бэлиэтээн эттэххэ, эһиги бу кыттааччы ыллыы турдаҕынара куоластыахытын сөп буолар. Ааспыт эпииргэ Билли Айлиш тылларыгар уонна матыыбыгар «Прекрасно» диэн ырыаны эһиэхэ ыллаан иһитиннэрбитэ, ол түгэннэртэн быһа тардыыны көрөн ааһыахха. Even if it takes all night or 100 years, need a place to hide, but I can't find one near. Wanna feel alive outside. I can find my way. Isn't it lovely? All alone. Хата эрдэлээн тураммын, үрэххэ дьэдьэйэ сүрэппин, сайынтан аҕарда тутаммын, үҥкүүлэн дэгэйэ тэбэппин, хатыҥнар талбаты хаалаллар, тэтиҥнэри дьэрэҥкэй тэбэллэр, тиит мастар куохча курдуктаһар, иирэллэрэ кири үөрэллэр. Аламтан ылаталламын, эргиспит кытыла биэрэгэ, үрүҥ күн кытары сасайын, эргийэр эйигин көрсөрү. Аламтан ылаталламын, эргиспит кытыла биэрэгэ, үрүҥ күн кытары сасайын, эргийэр эйигин көрсөрү. Күндэлэ сөлүөнэ күөттэ, күн киирбэт дойдутун булбуттар, эбитэллэйбит кэмиттэн, эйигин сахалар талбытар. Аламтан ылата ылламын, эргиспит кытыла биэрэгэ, үрүҥ күн кытары сасайын, эргийэр эйигин көрсөрү. Эйигин көрсөрү. Аламтан ылаталламын, эргиспит кытыла биэрэгэ, үрүҥ күн кытары сасайын, эргийэр эйигин көрсөрү. Уһуктуу уонна тапталлаах куоратым икки ырыаны холбоон биһиэхэ олус кыраһыабай ырыаны Уруйдаана Спиридонова бэлэхтээтэ. Чахчы даҕаны олус кыраһыабай ырыа. Билетен төрөйүп буоллахпына биһиги дьүүллүүр сүбэбит кыттааччыларбыт ырыаларын эрэ булбакка, туттууларын хаптыыларын сыанаҕа уонна таҥастарын, саптарын уопсайынан нөмердерин бартын ылаллар дии. Уонна дьэ Александр бу икки ырыа холбоммутун хайдах ылыннык? Туми маннык бу кирыан хаддere теңе хоос ырыалар холбоммуттар дуу дии санаатым кыратык. Онна ити сайсары репертуара дии. Ити ыарахан баҕай ырыа сайсары боллаана күүстээх куоластаах ырыа диэн саныыбын мин. Бу Уридана уонна хин шүй баатык баран хадда кыттык аллара низалара оччо табыллыбата быһылаах диэн. Дьахтар аймаққа Аха, кыратык ыарахан бөҕө буолла дии. Ол гынан баран бу смелый хоос поступок буолбут икки үчүгэй улахан ырыаны холбоон маннык ыллаабыккар. Онуттан мин санаабар туора саҥаны көрдөөһүн курдук быһылаах эстрадаҕа ырыаҕа итиме туора саҥа сонун баҕайы ырыа буолду уопсайынан. Онон үчүгэй. Дьэ, Изабелла туох диэн аатыҥ? Туох диэн дии. Уопсайынан мин культура эйгэҕэ ыкса сибээстээх буоламмын олох чопчу меломаммын. Хороҕор ардыгар музыканы истэбэппин, төһөтөргө рок музыканы иһиттэхпинэ уже бэйэм режиссер, балетмейстер буоларым быһыытынан үлэлээн киирэн барабын. Бу номерга хайдах маннык гына туу гына хаһыбы уотун хайдах туруорукка хаһыбын, хайдах үҥкүүнү туруорукка хаһыбын, исполнитель хайдах образтаах буолан бартын ала барта манна олох үлэлээн киирэн барабын сөп. Ол иһин мин отон хаһан да отон в основном наушник мээнэ кэппэт киһибин. Төһөтөргө үлэлээн киирэн бара буллаам дии. Музыканы Да. иһиттэн төбөн олор Да, үлэлээн киирэн барабын. Хэп, онно буллаҕына тут ол профессиональный туох буолар булла дии. Интересный бай коллаборация, экспериментальная коллаборация буолбут диэх канада сүрэхтэн битинэн итиди истин эҕэрдэн Уруйданаҕа. Аранжировкаан ким оҥорбутай? Аранжировкаан ким оҥорбутай? Герасим диэн. New Music диэн. New Music да? Герасим диир. Аха, олох свинговай интириэһинэй баайды. Манна олох үлэлээтим уопсайынан бу музыканы истэммин, бу ырыаны истэммин, тонна бу аатырбыт ырыаһыттар ырыалары булла дии. Интириэһинэй интириэһинэй подход. Ханнык баҕар артыыс киһисин бир эксперименныахтаах, онно сайдыы суолугар туран маннык боробалаан көрөһөн диэн бар дии. Маладьыас, бу маннык курдук холобур биэрдин, билин саҕалааччыларга, онно идея идея биэрдин. Күүстээх бэйэ идея биэрдин. Интириэһинэй махтал. Чахчы даҕаны интириэһинэй. Оттон Милена туох диэн санааҕа кэлли? Мин Руйдаана бу нүөмэргин олох бу нүөмэргин бу эн бу маннык оҥорбуккун сөбүлээтим сеп. Холобура бу ырыаһыттар кэллилэр, бэлэм ырыаны ыллар ыллаатылар. Эн буланан а мы пойдем другим путем диэн курдук. Бастакы нүөмэри холобура кини скрипкаҕа тахханлаабытын. Аа чүйдүк холобура бу нүөмэри өйдө өйдө умнам өйдөбөккө хаалбыт киһи диэн суох булуохтаах. Мин анаабар сеп. Билигин буллаҕына нэм бу кирыаны холбоотун десе бу бу кирыаны шөбөйтү холбоотун ду куһаанук то холбоотун ду диэн тини сыаналаабаппын сеп. Эттэхпинэ холор бу күнне Кардашевская уһуктуута бу бастакы рекуплетка бар дии. Холобура холбообутун өтө олорон кинини хинтең хоҕустук холобура. Припевын эмиэ ылан дуу хайдах туу ата холобура интириэһинэй баай. Хеп били холобур эппитим дии Элван били Якутяночканы шөбайтык толорбута бытта ди киһи истэригэр хадыр маннык Минньигэс. Ол уруккуры буллаҕа дии. Хасылаахар кэмэхэ сүрбүтэ итираны. Олох алта он сыл буолан. Аха, ол ырыаны холоро билигин олох сэргэх баайтык Атыннык. Атыннык оҥоһуллан билигин кини саҥалыы тыннаннаҕа дии ол ырыа. Иккистээн төрөөтө. Иккистээн төрөөтөҕө дии. Билигин холобура ол урукку урут хаһа хасыме сыланара түр суруллубут ырыаны билигин ыччаттар бары ыллылар. Олну били урукку ырыаны ыллыр куту буолбакка саҥа саҥа ырыаны били саҥа моднай били тэргэ нуччалда трендовый ырыаны ыллыгы жер кудук ханылар була десе аха ки урукку ырыа били саҥа тыннаммыта. Бу маннык хаҥалы тыннааһыҥҥа холобура ырыа саҥаттан үйэ тэтимигэр олорсор, бу кэмҥэ сөп түбэһэр, ыччат хас биирдии киһи истээччи кулгааҕар тиийимтиэ буолар күүһү ылар. Бу маннык коллаборацияларга хэп. Эн бу маннык эксперимент оҥорбуккар эйиэхэ тус махтал. Уонна сатыыр эбит буоллаххына өссө ханнык эмэ ырыалары хаһаҥҥын баҕар боруобалаан истэн көр. Ким эмитэ хаһан эмит хаһан даҕаны ыллаабакка эбэтэр умнууга хаалбыт ырыаны олус үчүгэйдик сэргэхситэн таһаараҥҥын баҕар толоруон дьиэ. Наһаа Ураты үчүгэй итинник фишката буолуон бэйэн сөп. нүөмэргэ бу музыкальный нүөмэргэр бу толорор нүөмэргэр үчүгэй бай подходтаабыткин хэм бу буллаҕынан кыттаачыл манна кыттаачылгары буолбакка бүттүн хас бидди ырыһыкка даҕаны холобур буолуон сөп сеп бу маннык именно бу маннык подход нучулар такка сеп онно та яха махтал онно та ситиһини баҕарабын. Онна билигин бэһис кыттааччыбытын ыҥырыаххайыҥ. Олег Горохов Лэгэнтэй тылларыгар, матыыбыгар кыргыттарым диэн ырыаны толоруоҕа. Бэһис кыттааччыбытыгар куоластыыр нөмергит 5. Ааспыт эфиргэ Николай Семенов тылларыгар уонна матыыбыгар Сэгэрим диэн ырыаны толорбутун быһа тардыыны көрөн ааһыахха. Доҕорум миигиттэн куоппаккын, сэгэрим миигиттэн саппаккын, курдаттыы сүрэҕим таайара, куруутун эйигин тохтууран. Доҕорум миигиттэн куоппаккын, сэгэрим миигиттэн саппаккын, курдаттыы сүрэҕим таайара, куруутун эйигин тохтууран. Итэҕоккоһумнаҕаска харсыардаһа хайҕанан аара кэлии ардыгар тохтон кэҕэ кэпсэниин Кэтириинэ кэрэхсии Кыргыттарым ими буолаһан. гитин көрдөн буолуҥ. Күнү кытта кэккэлэһэн күлэ-үөрэ, Илбигийэн күөлү оргуй кэтэн көрөн, Күөмэр-күөмэр үктэнэн, Өкүлүүнэ үөмтэҕи Кыргыттарым ымыы буолан, Анал гитин көрдөн буолуҥ. Кыргыттарым ымыы буолан, Кыргыттарым ымыы буолан. Хартаҕаска быытыйда күүрүөхэ арылынна балаҕаҥҥа былаат баанан саһара бууһа алаадьыгы Артыана аймааны Кыргыттарым ими буолан Анал гиитин көрдөөн буолуҥ. Дьиэ ыйнаахыамҥа кэлбэт хара дьаалы маҥыраабар Кыҥныы талах кыттан баран курулаабыт отум туолу Ботуруона кэлиэ Кыргыттарым Ымыы буолан анал гиитин көрдөн буолуҥ. Түүҥҥэ үрүҥү тумаҥҥа күүскэ кууһан турарбыт хайалара да ситэ билбэт кыргыттарым эбиттин эгэрдин. Паридаһа кэрэлэр сирсиимэҕэ отонноргут эмээрин миигин кэтээмэн кэтэх санаа буолумун мин хаантай киһибин мин хаантай киһибин. Легентэй тылларыгар, мелодиятыгар Олег Горохов толоруутугар кыргыттарым диэн ырыыныс эн сулускун биэригэ иһиттибит. Үҥкүнэн экергетилер онна пируэт үҥкүү ансамбла. Оны инне диэн тураммыт дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэйиҥ. Изабелла туох дии Сүрдээҕин үөрдүм. Долгуйбутум ээ, били ааспыт эфир кэнниттэн пожалуйста тылларын умнан кэбиспэтин аха оннук буолан турардаах дии. Чэ ничего. Уопсайынан туох били блин боростуой тылынан эттэххэ били маннык минньигэс амтаннаах дьоннор били неошичный дииллэр бытта дии. Уопсайынан бу номер быһыытынан хадары бу лэгэнтэй ырыатын хадыр атыннык воспринимайдыр этим буолла дии. Атыннык истээн хадары хараххар атын образтар уруһуйданаллар да. Онтон билигин бу Олег толоруутугар буоллаҕына бу ырыа олох атын өттүтүнэн көһүннэһэ. Ону уопсайынан хаддар маннык сэргэх онно буоллаҕына биһи ыллырбыт курдук. Хаддар били маннык хас биирдии киһи туран баран бу маннык ыллыыр ону уопсайынан хаддар народнай баайдык толордун уопсайынан онно яха махтаныам этэ. Ылластым, үҥкүүлэстим, сүрдээх интэриэһинэй үчүгэй баай номер буолбут. Махтал, Олег. Изабелла санаатын иһиттибит. Александр, баһаалыста. Бу Лэгэнтэй ырыата диэн олох кэчигити Изабелла эппитин курдук олох уратытык иһиллэр ырыа буолла дии. Бүгүн бу антимин олох сөбүлэһэбин. Наһаа шүрдүгэттин. Онно бу ырыаҕа ырбы ырыһыкка ити кыра кыргыттар ханы мэһэйдээбэтилэр, үчүгэй баады көмөлөстүлэр быһыылаах. Осайынан ырыаһыкка үҥкүүһүттэрдээх ыллыыр аны туспа ураты искусство быһыылаах. Мин холобура хаһан даҕаны ыллыы турар сыанаҕа таҕыстахпына үҥкүүһүттэриин, онон мин мэһэйдэтэбин холобура. Миэхэ мэһэйдиир курдуктар. Мин оҕотоҕон сыанаҕа хаһаайыммын, оннук сөбүлүүр артыыс буоллаҕым дии. Эн буоллаҕына бу маннык ырыаҕын киэргэппит немешиө баата көһүннэ. Уонна буонаттан Ити ити ырыаны мин олох атыннык истэр этим, билим олох атыннык иһиттим. Олох атын ырыа дуу, лэгэнтэй ырыата кынан баран олох атыннык интэриэһинэй бааты киһилиннэ. Онон маладьыас. Милена, тохтиһанат. Олег билигин олох күүскэ бэлэмнэммит. Тутатына көстөр дии. Уол үҥкүүһүтэ, туттара, хаптара, номно бэйэтигэр бигэ эрэллээҕэ көстөр буолбут. Оннуттан бу бэйэн нүмергэр толоруугар бу күҥҥэ наһаа үчүгэйдик бэлэмнэммиккэр эйиэхэ тус махтал диэн этиэххэ наада. Оннуттан ырыаҕа киирдэххэ мин бу Легентэйи кытта олус элбэхтэ гастроллаатахпыт республиканы биигина хэ. Оны уллаанан очередынан таққабыт маннык ырыһыттар хэ. Аны Кеша ти ырыатын кэнниттэн бу бу тақама килиран ылдыбыт. Оны тақамарам ылдыбытар. Кэтэһэ ылы тақабын кэтэһэ алар булам же оны долгуябын эме оны маннык деревняга кулиса кэнтэ оны кайгастах. Оны били жоннору көрөбүн. Көрөөчүлэр хайдах көрө олороллор бити зал төһө толорутун иин көрөбүн иҥисе. Онна аха бу мин хааньытай киһибин диирһэ болатыр это битер. Оны дьоннор көрбүттэр, ол чөөчүлэр бер үйөрбүттэр, астыммыттар аҕасап мен бу ырыаны истолороммун. Мин кадыр ол улуска, ол деревняга, ол клубка олорбун бу эдеркән билен хадыр бэм бэбер агынмынсы. А түшүгейин гүйүк. Легенте билерин бэп булла. Билерин бэп булла же. Ор тахбиттен хеп ол хим буллаганан мин кешырыларын бастыкыттым бу айыр билетин сагалырыгар бастыкы сүрүбүт ырыаларын олох билебин, хорох ырыаларын сурулларыгар даганы бар этим диэн этиэкканаада, оннуттан кесе хас бидди ырыата бэйэтэ туспа илгалаах, бэйэтэ туспа этер тыллаах болар буллага ди. Бу ырыа бу ырыан тақынла бу кыргыттарын чахчы нөмерген наһа толорон бедилер, кергеттилер. Онно бэйэн ырыһыт та быһытынан наһа чүдү каралыннан бу народ чахчы бу народ туран ыллаабытын курдук ыллаатын сәп але. Оннуттан бу кахан Ырыаган о кайдахта түгәнгә колобра кахан багарар эн бу ыллы хиджар кемгер эн өрүү керкей хеджегин. Эн ыллы хиджар түгәнгер кахан даганын биле мөлтөн октон берен хога ден. Кырдьан хога. Кырдьан да хога. Кырдьан хога ден. Оннук сә бунаттан яха элек толоругар мактал. Начи. Инне ден турамыт Олегы баһалыста досыз мынтыстыгынан. Но биһи уже бес кыттаачыны иһиттибит. Биһини кытта тэҥҥэ буолуҥ, билигин кылга сугуйукка барабыт. Биһиги кылгас Зардаваттар биһиги кылгас уйка тохтобул кеннетеннен келлибит эһиги үбүлүйдэх ону сезоннах эн сулускун берини кер олорогут. Онна жа салгы айыннатан ихиэккэ алтыс кыттаачыбытын көрсөбүт. Артем Тюкянов, Георг Крапетян тылларгар, Арно Бабаджанян матыбыгар Солнцем опьяненный денырыны толоруға Илья Винокурова атынан Намнага педколледж айылган ансамблын солисттара бу выступлениені кергетектірі. Коластыр нөмергит алта. Аспы тепирге Алексей Бандаров тылларгар, онна матыбыгар ырас таптал ден ырыны толорбутун быхатардыны көрөн ахыққайын. Ырас таптал бар болон сүрәхілдір верер кетер сирге ырас таптал бар болон. Шагает солнце по бульвару, сегодня солнце влюблено, и на ходу влюбленным паром улыбается оно, и ветерок поет недаром, и день сияет голубой, ведь я шагаю по бульвару на свидание с тобой. Ла-ла-ла-ла, я живу мечтой одной, ты моей мечтой стала, стала ты моей весной. сердцу жарко стало В этой солнечной любви Сегодня все вокруг ликует Сегодня целый мир влюблен И солнце нежным поцелуем Я сегодня опьянен И все сильнее сердце бьется Сияет небо предо мной И поцелуй горячий солнца Разделить хочу с тобой Ла-ла-ла-ла Я живу мечтой одной Ты моей мечтой стала Стала ты моей весной О-о-о-о Ты зажгла огонь в крови На сердцу жарко стало В этой солнечной любви Шагает солнце по бульвару Сегодня солнце влюблено И на ходу влюбленным парам Улыбается оно Сегодня все вокруг ликует Сегодня целый мир влюблен И солнце нежным поцелуем Я сегодня опьянен Я сегодня опьянен Я сегодня опьянен Артем Тюкянов толорутугар солнцем опьяненный намнааҕы педколледж айылҕан ансамблын солистарын толорууларыгар олус шиырыны иһиттибит. Дьэ уонна билигин дьүүллүүр сүбэбит санаатын истиэххэ Изабелла. Айылҕан диэтигит Абсолютно опьяненный солнечным лучом уол үҥкүлээтэ дии. Олох үҥкүүтүн итэҕэллээхтик ырыа алыбыгар уйдаран олох От души. От души. От души. Ити ме устук. Ыллын дааны маннык тахсан үҥкүлээбэккин. Ырыаны хайдах толороллоруттан үҥкүүһүт үҥкүүлэрэ көстөр. Ырыһыт энергичный да үҥкүүтэ эмиэ оннук буолар диэн. О, оннук диэн буолар. Ханнык баҕар ырыһыт бэйэтэ органикалаах буолар диэн. Ол органикатын ырыатыгар итэҕэйэн туран күүстээхтик биэрдэҕинэ, үҥкүүһүтэ ылынар, онно төптөрү биэрэр, энергообмен буолар. Ону мантыкайын буллаҕына бу просто подтанцовка буота бу танцевальная композиция диэн буолар. Хореографическая композиция оформление данного номера диэн буолар буолла дии. Хореографическое оформление данной музыкальной композиции песенной. Чү. Опьяненные. Изабелла дьаттан бу толорутан олус астыммыт буоллаҕына Александр туох аналаах эбитий? Мин музыкальный училище вокальнайын бүтэрэр инник куоластаатым. Баритон, инник эми инник ыллыыр этим уонна Осына мин эдэр эрдэхпинэ музыкальный училище үөнэ сылдьарбар улахан учууталлар профессордарым этэллэр этэ. Сайдар, киһи ырыаһыт сайдар бол, сайдыан баҕарар буоллаҕына, нууччалыы репертуар ыллыахтаах диэн. Ол иһин хайаан даҕаны саха, саха ырыаһыттара нууччалыы үчүгдүк ыллаатахтарына сайдыахтара диэн оннук эрэппиттэрэ диэтини. Ол саамай сөптөөх школа эбит дии саныыбын уонна бу ыарахан баҕайы ырыа иһиттэххинэ чэпчэки диэбит да. Но ити улахан ырыаһыт ырыаһыт ырыата. Ол иһин хайда эрэ эмиэ маннык смелай баҕайы репертуар талыы буолбут. А так буоллаҕына оттон ити бу иннинээҕи конкурска ити Гаврил Николаев ырыатын эмиэ ыллаабыккын тимиэ мин санаабар эмиэ мээнэ киһи ылсыбат репертуара Ганя Николаев диэн дьэ үчүгэй куолас народ таптала буоллаа дии. Ол иһин олох эн репертуарга барыта улуу үчүгэй ырыаһыттар репертуардарын киллэрэр эбиккин. Онон хайда эрэ бүгүн эмиэ итин күүһүттэрин даҕаны ылан көрдөххө наһаа киэргэттилэр онон сэргэх баайы нүөмэр буолла. Баһыыба. Амбициозная заявка диэн. Милена оттон Артем Тюкяновы хайдах сыаналыыгыный? Олох чивни диэн курдук Артем бэйэн олус кырһыабай эр киһи буолар. Сэ просто манна ханнара маннык ойуулаан көрөбүн сэ Уол тиийэн ханна эрэ таансыга өтө бүтэ ханна эрэ түһүлгэҕэ холобура ыллаабытта. Просто олох бары астыммыттар, онно бары ник олох солнцем опьяненные курдук сылдьалларын хадара харахпар ойуулаан көрөбүн. Арай бэйэн репертуар таларгар чахчы олох күүстээх улуу дьон ити ырыатын талар эбиккин диэн эйиэхэ эттилэр дии. Эйиэхэ ааспыкка эмиэ эпиппиэтсэп. Бу ырыан, холобура, наар биир эрэ сиргэ туран, бу бэйэн вокальнай кыаххар, кыамтаҕар бу бэйэн толоруун манератыгар наһаа үчүгэйдик бу туран ээтэҕин буолбакаан хамсанан, уларыйан, хадэр сэргэхсийэн, көһүннүн. Билигин сэр уонна бырыа эйиэхэ чахчы бассар эбит. Бу вокальнай туга анал үөрэҕэ суох. Хэп ол иһин билинэн дьарыктанар дьаанжы олох атын идэҕэ үлэлии сылдьар ырыаһыт диэтэххэ киһи диэтэххэ олус үчүгэйдик толордун. Сеп онно бу ыллыыргын олус сөбүлүүрүҥ тутатына көстөр. Бэйэн бу сыанаҕа сылдьаргыттан астынарыҥ эмиэ көстөр. Сеп онно ол бу көрөөччүгэ эмиэ тиийэр. Оны хадара бу бу ырыаҕын олох хаһан даҕаны ситимҥин быспакка наһаа үчүгэй дьарык диэн баҕа санаабын тиэрдэбин эйиэхэ. Ити хетте онус хетте онус сылларга саха эстрадатын ырыаһыт артыыстарын ортолоругар Олег Бубякин диэн наһаа үчүгэй ырыаһыт баар этэ. Онно майгыннаттым мин. Олох сыана таҕыстаҕына таахыаны ылан биэрбитэ. Наһаа үчүгэй. Сөп дьоттон дьүүллүүр сүбэ сөбүлээбит Артем Тюкянов ырыатын уонна эйигин дохсун тыстыһынан атаарабыт. Онна инне диэн тураммыт сэттис кыттааччыбытын сыанаҕа ыҥырыаххайыҥ. Дора Бурнашова. Наталья Михалева сайа тылларыгар Күннэй матыыбыгар ахтылҕан диэн ырыаны толоруоҕа. Ньурбатаҕа оҕо искусствотын искусство оскуолатын преподавателя Алина Сафронеева киниэхэ үҥкүү туруорбут. Куоластыыр нүөмэргит сэттэ уонна бу ааспыт эфиргэ Александр Егоров Ханка тылларыгар уонна матыыбыгар «Ньурбам уота» диэн ырыаны ыллаан үгүс истээччи, көрөөччү биһирэбилин ылбыт буолуохтаах дии саныыбыт уонна ол түгэнтэн быһа тардыыны көрөн ааһыахха. Ньурбам уота, Ньурбам уота, иннибэр көһүннэ. Харахтарбын, харахтарбын симтэхпинэ. Ньурбам уота, Ньурбам уота, иннибэр көһүннэ. Харахтарбын, харахтарбын симтэхпинэ. Ахтылҕан сүрэхпин ньүлүтэр, Ахтылҕан санаабар аймана. Ахтылҕан мин куппун ыллатар, Ахтылҕан, ахтылҕан, ахтылҕан. Аттыбар эн суоҕуҥ туруһан, Эн ырыаҥ дуораана ырааҕыран. Мин тулам иччитэх чуҥкугун, Эн ийиҥ сылааһа тиийбэтин. Көрсүһэр күммүтүн көһүтэр, Ол эрэ күн туһун хоһуйан, Ол эрэ туһугар олорон мин күнү барыбын коруйан. Аттыбар эн суоҕуҥ туруһан, Эн ырыаҥ дуораана ырааҕыран. Мин тулам иччитэх чуҥкугун, Эн иэйиҥ сылааһа тиийбэтин. Сырдыгын сайыҥҥы күөх сирэм кэрэтин. Мин ырам бу барды чугаһын эн өлбүт дьүһүнүн күндүтүн. Аттыбар эн суоҕун туруһан, эн ийэҥ дуоран айдаҕын. Мин тулам иччитэх чуҥкугун, эн эйиҥ сылааһа тиийбэтэ. Аттыбар эн суоҕун туруһан, эн ириэҥ дуоран айдаҕын. Мин тулам иччитэх чуҥкугун, эн эйиҥ сылааһа тиийбэтин, тиийбэтин. Дора Бурнашова толоруутугар ахтылҕан диэн олус кыраһыабай ырыаны иһиттибит. Ньурбатааҕы оҕо искусствотын оскуолатын преподавателэ Алина Сафронеева үҥкүүтүнэн киэргэттэ. Дьэ, оннуттан тута дьулуур сүбэбитигэр киириэххэ Изабелла туох диэн аатыҥ? Изабелла. Толору номер буолбут. Толору номер. Опсайынан бу Дора бэйэн ырыаһыт быһыытынан күстээх пай энергетикалаахпын. Били ааспыт эфиргэ эппитин диэн олох стадиону толорор ырыаһыккын диэн дии. Оннук энергетикалааххын. Эп. Аны бу энергетикаҕын тахсан ити кыыс Алина тахсан олох өссө күһүрдэн биэрдэ дии. Абсолютно авторская хореография дии. Уопсайынан бу номер быһыытынан ылан көрдөххө да, олох бу вокалга бу уһулуччу киирэн оценкалаабакка олох номер быһыытынан ылан көрдөххө сүрдээх күүстээх номер буолбут сөп. Манна уотун күүһүн тураран биэрдэххэ Алина Дора дууһатын көрдөрдө дии. Дууһатын көрдөрдө, онно абсолютно бу олох турукка киирэн баран олох бэйэтэ ыллаһа дьэрди. Хэп биир ситимнээхтэр сүрдээҕин күүскэ көһүннэ төйөтөргө бу бэйэтэ авторскай хореографиятынан олох таба тайыммыт. Онно ырыаны үчүйдүк эйиин кытта үчүйдүк үчүйдүк кэпсэтэн алтыһан олох үлэлэспиткит көстөр. Олох коннект буолбут күүстээх хэп. Мин дуоһуйдум. Мин астынным. Мин махтанабын. Бу номерга махтанабын. Отон үгүс сэрсэрбит, үгүс көрөөччүлэрбит чахчы даҕаны бу толорууттан эмиэ дуоһуйбут буолуохтаахтар. Оттон Александр бу ахтылҕан диэн ырыаны Дора Бурнашова төһө үчүгэйдик толордо дии санаатыҥ? Дора Бурнашова куһаҕанны ылла дии санаабатаҕым наһаа үчүгэй ыллаата. Олох вокал, вокал наһаа үчүгэй. Онно буоланна элбэх элбэх конкурстарга баран ыллыаххын наада быһыылаах дии санаатым. Хайда эрэ республиканскай да буоллун, атын да буоллун. Онно ити вокалы хайыннарыахха наада быһыылаах. Уонна ити ырыан бэйэтэ наһаа кыраһыабай буоллаа дии. Онно ити, конечно, үҥкүүһүттээх, иннээх үчүгэй баҕайы бу платьен даҕаны үчүгэй баа күлүмүрдээн, кылабачыйан, мин кылабачыйга наһаа өлүбүн бат түөлээн. Оны ити көрөҕөр онно кыратык маны туора маны сабыылаах шлейф курдук туора баара эбитэ буоллар дуу дии санаатым ити буола таҥаска. Отто баҕар сыыһа этэрим буолуо. Ону мин били артыыстар, артыыскалар быыстарыгар сылдьар киһим билэр буоллаам дии, хайдах таҥналларын көрөр буоллаам диэн иһин. Онон бу ырыа, ырыа, ырыа олох эн ырыан эбит. Онон хайдах эрэ бүгүн бу телевизорынан да көрөөччүлэр бу ырыаны истэн хайдах эрэ наһаа астыммыттара буолуо дии санаатым. Үҥкүүлээх, иннээх, маладьыас. Хас биирдии ырыаҕа саамай өтөн бу ырыа тылыттан, бу ырыа мелодияттан таһынан кини аранжировката наһаа улахан суолталаах. Наһаа үчүгэй аранжировка оҥотторбуккун. Холобура, бу иннинэ ырыаһыттар кэлэн бараннар бу бу күрэххэ да буоллун дии, эн соҕускун күрэххэ күрэхтэһээччилэр кэлэллэр уонна хайа эрэ артыыс ырыатын ыллылар. Бу күннэ холобура бэйэтин аранж бэйэтэ толорбут вариант бар була ди, кини аранжировката, эн ол колбура судургу солу туппут нөбүтэ олар күннө аранжировкатын булан баран ыллыҥ этэ булуо да, бағар билбетим. Онтон бу ырыаны эн бэйэн бу миэхэ хөп түбэһэр диэн булаҥҥын, киниэхэ тус наһаа үчүгэй аранжировка оҥоттороҥҥун, бу аранжировканы оҥорбут киһиэхэ бэйэм тус махталбын тиэрдэхпин баарыбын наһаа үчүгүйдүк оҥорбут. Сэ билигин холобура билиҥҥи кэмҥэ аранжировкатын олус элбэх тутулуктаах, оннуттан үчүгэйдик оҥорор дьон эмиэ ахсааннаах. Сеп, олору бу биһи бу эйгэҕэ букулла үлэлии хамныы сылдьар дьоннор бэйэбит бэрбэккэ билэбит сеп. Онно холобура бу маннык бэйэн ырыаҕар, бэйэн нүмергэр, бэйэн толорооччу быһыытынан бу бэйэн ыллыы тахсаргар туохтук сыһыннар бу серьезно сыһыннар бу нучала тақабат да ди серьезно сыһыннар буолаҥын эн наһаа аранжировка оҥотторбуккун. Бу ырыаны чахчы сөбүлүүр буолаҥын бу күннэй наһаа шөрүнү сүрүбү усаны күннэй шөбәрелер суруйарым та биһи сахари барты бекке билere булуо. Бу ырыатын бэйэн по-своему үтүктэн им буолбакка бу бэйэн ыллыр кыамтаҕар сөп түбэһиннэрэҥин туох баар бу куолаһын кыаҕын кыамтатын толору туттаҥҥын наһаа чөйдүк толордун. Сеп, онтон холобура бу вокальный үөрэхтээххин доттун? Колледж культуры, төрт культура халаатын бүтербитим. Колледж культуры бүтербитин. Аха. Оны холобура бу бэйэн именно бу ырыа өттүгэр, бу вокал өттүгэр, бу техникаан сайынараарыгын, бу дьарыктаннаххынан наһаа үчүгэй ырыа сылдьаҕынан. Хэп, онуттан бу нүөмэргэр саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри олох киһи тохтоппокко маннык көрөн баран олорор. Онтон халгы хайдах гынар эбитий? Аха, онтон никкыны мин шлейф көрдөөбөтүм чэбит. Наши платин. Наши. Шей. Мактал дора. Жатын чахчыдаҕына дуораны биһиги көрөөччүлэрбит күөх экран нөҥүө көрө олорон биир дойдулаахтарын долгуйа ыалдьаҕайлар буолуохтаахтар. Онон эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт уонна бу дохсун ыстыһа эйиэхэнэнэр. Уонна билигин ахсыс кыттааччыбытын сынааңырабыт Альберт Васильев. Степан Афанасьев тылларыгар уонна матыыбыгар «Уһуктуу» диэн ырыаны толоруоҕа биһиэхэ. Күндү көрөөччүлэр, бу Альберт Васильев ылыы турдаҕына эһиги аҕыс диэн нүөмэринэн куоластыаххытын сөп. Ааспыта бииргэ Василий Еремеев репертуарыттан кытылга ырыаны толорбутун быһа тардыыны көрөн ааһыахха. Кытылга ахсын кысылырын истэбин, кинини мин букатым, өссө көрө иликпин сирдээҕи кэрэ диэни санатар чур буолаһын, ити ырыа курдук кэрэ буоллаҕа. Ити ырыа курдук кэрэ буоллаҕа. Тоҕо күн ото сандаратыга мин курдук эмиэ эн аттыга кини мэлдьи буолан баҕарар, ол иһин сүрэхпин сылытар, түүнүн сулустар оонньуулар, тоҕо диэн эйигин одуулуулар. Уктуй кышаны көрбөккүн да таптыырбын, арыйы харахтаргын итэҕэй барытын аныырбын. Уктуй кышаны көрбөккүн да таптыырбын, арыйы харахтаргын итэҕэй барытын аныырбын. Сандаратыга күн отун курдук болом этэммин эн аттыгар куру күн умайар сулустуум эн олоххун сырдат диэмэтэ эйигинэ суох олоҕум хайдах да салгыы барар кыаҕа суох Уһуктууй кыысчааным Көрбөккүн да таптыырбын Арыйый харахтаргын Итэҕэй барытын аныырбын Уһуктууй кыысчааным Көрбөккүн да таптыырбын Арыйый харахтаргын Итэҕэй барытын аныырбын Уһуктууй кыысчааным, көрбөккүн да таптыырбын, арыйын харахтаргын, итэҕэй барытын аныырбын. Уһуктууй кыысчааным, көрбөккүн да таптыырбын, арыйын харахтаргын, итэҕэй барытын аныырбын. Уһуктууй кыысчааным, көрбөккүн да таптыырбын, арыйын харахтаргын, итэҕэй барытын аныырбын. Уһуктууй кыысчааным, көрбөккүн да таптыырбын, арыйын харахтаргын, итэҕэй барытын аныырбын. Степан Афанасьев тылларыгар мелодиятыгар Альберт Васильев толорутугар уһуктуй диэн иһиттибит. Онно инне диэн тураммыт убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхпит. Александр туох диэн санаат кэллигит? Степан Афанасьев наһаа кыраһыабай ырыата. Ааспыт тыһырыыга Еремеев наһаа кыраһыабай ырыатын ыллаабыт, устана репертуар үчүгэй талбыккын. Хаддар бу ырыа бассар баҕайы эбит диэн аата уонна туох маннык эйигин үөрэтэр киһи үлэтэ көстөр эбит. Хайда эрэ ол педагогун туга буочара манна көстөр сразу чувствуйдаатым ону. Ол иһин буоллаана итинник аргыйаадык дьарыктанан бэйэн ырыаҕа ис ырыа иһигэр киирэҥҥин хайда эрэ үчүгэй баатык инник халҕаан баран иһэн ис диэн санаалаахпын. Оннуттан репертуар артыыска ырыаһыкка хаам улахан оруоллаах батта. Репертуар диэн репертуар. Ол иһин буоллаана өссө аныгыска сүдү ыллыыр буоллаххына өссө үчүгэй ырыаны булаҥҥын үөрэтэҥҥин үчүгэйҥин ыллаа диэн сүбэлиир. Сөп, махтал. Изабелла, бу толоруну туох тиһанаат? Бу толоруну дьэ опсайынан опсайынан Алик Духан ыллыыр эбит. Биһи опсайынан биһи мынна Миленылын бырастын күлээтибит дии. Театрга биһи студенты хиджанаттан быранан алах просто ыллыр буоллахпыт. Син бэтэре. Син бэтэре. Икки тыһынча бес алта хетте ине битэ ду? Популярный. Ол аңар булуктар. Популярный Студеннар бары. битен баран чахаңарды. Популярный. Популярный бෑ булла дии. Хэп онна киһи дууһата ыллыыр буоллаҕына, хэп олоҕугар туга барта табыллыр, табыллар. Хэп оннук хэп. Онон буллааны уопсайынан бу маннык саха көрдөрөр иһитинэр компания дууһата ыллыыр дьоннорго бу маннык нууччалыы эттэххэ возможность биэрэрэ сүрдээҕин сүрдээҕин үөрүүлээх, хайҕабыллаах. Тоҕо диэтэргэр бу курдук киэн түһүлгэҕэ эн кэлэҥҥин мин дууһам ыллыыр диэн олох ыллыы тураҕын диэ. Хэп Онно таһынан олох биһи үҥкүлэстибит манна бэйэбит просто подтанцовкалаатыбыт аха. Чүй, бэлэмнэммиккин күүстээхтик бэлэмнэммитин көстөр, это пока ырыаҕын өссө улаханнык үчүгдүк туохтуу иликкин быһыылаахтын үҥкүүгэ балан нерастанцованный диэн буолар һэ, оттон не Не распетый диэх. Не распетый, чуть чуть не распетый, но чувствуйдугун уол олох илиитин барар диэ. Олох лайк диэ. Изабелла лайк турда, Милена санаатын истиэххэйин. Мин бу Степа репертуарыттан мин хаамы сөбүлүр биир саамай сөбүлүүр ырыам. Хэп оннотон биле урут өссө кап-каранан көрөрө индиан ырыалардаах булааччы, онтуга мен ол сөбүлээн истэр этим. Наһаа үчүгэй ырыа. Ол кэмини ол кэминээҕини санатар, чахчы даҕаны элбэх киһи сөбүлүүр булаа дии. Онуттан бэйэҕэр Бээн ме бырын хөбүлэн ылыгын жан туген тутатына көстөр. Көстөр, кирен калар Бу маннык бу маннык стиллээх ырыалар ыйыха ордук басыктара дуу дии ханыыбын. Хадра маннык хин бир сэргэ хоҕус ырыалар ыллырын ордук эти буллаа ди. Онуттан бэйэм тус баҕа ханаам диэн ыйыха бэйэҕэр туспан хаачы ырыаланарың эбити буоллар. Эн духан ыллыр буллагынан чахчы бэйэн эмиэ били бу бу ким Алик бэйэтэ хайдах хайдах ыллыр эбитий диэн истиэхпин. Холоро бу ааспыт эфиргэн Ремия Вася ырыатын ылаабытын дии. Холобура хин биир киһи тэҥнээн көрөр. Билигин эн бу Степан Афанасьев ырыатын ылаатын. Эмиэ киһи холобура хада тутатына тэҥнээн кэбиһэрсэ. Онтон эн бэйэҥ ырыан хайдах буолу эн бэйэн ырыаланнаххына бу Алик куолаһа хайдах иһиллэр буолу буолуох этэй диэн хадра санаа кэлэрсэ бу чахчы эн бэйэн ис дууһаҕар маннык оонньуур бэйэҕин кытта маннык курдарыта киирэр бу ырыаһыт быһыытынан хайдах арыанан эн арыллыаҥ этэй диэн хадыр толкуй кэлэр. Сеп, онуттан толору быһыытынан сөрү сөпкө ыллаатын, ханна да сыыспатын, бэйэн ырыан иһигэр сырыттын, да, онуттан эйиэхэ олус элбэх киһи ыалдьарын мин биир бэйэм олох биллим диэххэ. Дьоннор ууса тохтотун бараннар Лена Борисова эйин дииллэр. Кэлэн баран Бэһитинне эн сулускун Васильев Алик ити биһи бырааппыт игин дииллэр. Үчүгэй. Эн сүгүрүйээччилэр аймахтарын улуса тохсотон кытта шебайтык баҕа ханааларын тиэрдэллэр. Онон күөх экранын көрө олорор буоллахтарына кинилэргэ тиистиҥ эҕэрдэ. Онон наһаа үчүгэй ырыан иһин эйиэхэ махтал Алик. Хайаатар даҕаны ырыаҕын ыһыктынан көйүспэккэҕин ылыы туойа сырыттын баҕа. Сәбдәтон чахчы даҕаны Альберт биһиги дьүүллүүр сүбэбитин эрэ буолбакка, үгүс көрөөччүлэрбитин, үгүс истээччилэрбитин ааспыт кэм сылаас ахтылҕаныгар суулаан ааспытын буолуо диэхпинэ сыыспатын буолуо, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт уонна дохсун тыстыһынан атаарабыт. Салгыы барабыт оттон биһиги уонна тохсус кыттааччыбытын көрсүөххэ Иоган Матвеев, Александр Дмитриев чүмэчи тылларыгар уонна матыыбыгар Хагдарыйбат Ньургуһунуом диэн ырыаны толоруоҕа. Куоластыыр нүмергит 9. Ааспыт эфирга Михаил Иванов Чуона Мэхээлэ тылларыгар Роман Степанов матыыбыгар Мин Чуонам диэн ырыаны толорбутун кылгас роликка көрүөххэйиҥ. Аллара чуонабыт дьоһуннук, суһумнуур күөх былат кэриэтэ күндэлэс ууларын дьалкыта Бүлүүгэ тиэрдэри тиэтэтэ. Күөксэ биридэх саһаран тоҕо сиригэ түһэри агдарыйбыт ньургунан силис тардан үммэккини этимиэхэ нарын ырыам агдарыйбыт ньургуһунун аспыт сыллар Александр Дмитриев чүмэчи тылларыгар уонна мелодиятыгар Иоганн Матвеев толоруутугар Хагдарыйбыт Ньургуһунуом диэн ырыаны иһиттибит. Дьэ уонна дьүүллүүр сүбэбит санаатын билигин истиэхпит. Иоганн Матвеев толоруутугар Хагдарыйбыт Ньургуһунуом диэн ырыаны толорууну Александр хайдах сыаналыыгыный? Бу буоллаҕына наһаа популярный ырыа. Мен аҕа уон сыллаахха армияттан кэлбиппэр бу ырыаны маннык бобина магнитофоҥҥа аан бастакы толорооччу саха норуотун тапталлаах ырыаһыта Сардаана Осипова этэ. Мин ону истэн бараммын наһаа да үчүгэй ыллыыр кыыс, наһаа да үчүгэй ырыаны ыллаабыт диэн Сардаана Осипова бастакы тиралартан тахсыбыт курдук этэ, онтон тираны элбэх артыыс ыллаабыта. Но Иоганн Матвеевыттан мин хас да сыллааҕыта Той Хайа фестивалыгар улаханнык саллан, наһаа астынан турардаахпын, онно кини улахан бириэмийэни ылбыта. Мин онно баар этим. Уонна ол сыллартан Кинини баччааҥҥы дылы эстрада кэтэһэ сылдьабын. Тоҕо эрэ кэлбэт да кэлбэт. Улахан эстрада таххыбатыттан тоҕо туора биричиинэлээх быһыылаах дии саныыбын. Наһаа үчүгэй куоластаах уонна ханнык баҕарар ырыаны кыайа тутан ыллыыр ырыаһыт бу Иоганн диэн олох үчүгэйдик оччотооҕу кэмтэн саныыбын уонна бу холобура үчүгэй конкурснай ырыа буолбатах эрээри бу ырыаны үчүгэй толордун, но эйиэхэ ханнык баар диапазоннаах ырыа толору барарын мин билэбин. Эн кыаххын наһаа сүдүк чувствуйдуун аны билэбин. Эйим уруккаттан билэр буоллаҕым дии ситтэҕим дии. Ол иһин хайда эрэ өссө даҕаны сайдан иһиэххин баҕарабын. Уонна улахан эстрадаҕа таххаҥҥын улахан ырыаһыт буолуоххун баҕарабын хайда эрэ. Махтал. Дьэрэ Изабелла, туох диэн санааҕа кэллиҥ? Ааспыт эфир кэнниттэн санаа үллэстэн ийэбин кытта кэпсэппитим телефонунан. Ону ийэм буоллаҕына, ийэм Маргарита Ивановна Максимова Тулагы Киллэм олохтооҕо. Уопсайынан Иоганн наһаа да улааппыт, диэн наһаа сүрдээҕин ахтыбыт эбит сөп. Онно санаатын үллэстэн кэпсиир буоллаҕа дии. Уопсайынан бу тоҕо Иоганн хаһан концерт оҥороруй? Мин концерыгар Иза, билет атлаһан биэрэҕин миэхэ, мин олох барабын диэбитэ. Онон онно Биир билетин атыыланна. Уже все. Аны уопсайынан бу Иоганн ырыаҕын олох быраҕымыаххын наада. Оннук а. Эн айыылартан айдарбы айдаран ыллыы кэлбит киһи. Ыллыы кэлбит киһигин. Эйиэхэ үрүҥ айыы тойон сиэлинэ мылхай ыытан турардаах. Ол сиэлинэ мылхайын кытта эн сибээскин хайдах даҕаны быһыа суохтааххын. Эн бу олоххо, бу орто доруу дойдуга ыллыыр аналлааххын. Саал хомуйуоҕун. Суорун омоллоон аатынаан уораҕайыгар, киэн түһүлгэтигэр ырыаҕын бэлэхтиэхтааххын. Онно бэлэмнэн. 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 Дьэ, Иоганн хайаан даҕаны ити Изабелла эппит тылын ылынар. Аны билигин Милена санаатын истэбит. Иоганн Матвеев диэбитэр, оо, улахан ырыаһыт диэтэ Александр аттыбар олорон. Ити бар дии. Александр илэ бээтинэн. Туох чахчы мин урут хасыр хыллааҕыта Екатерина Борисовна кытта Егорова. Оччолорго буллаанан ким Гаврил Николаев үһэ бүлүгэ олорор да олорор да буллаа дии ону маннык диэн кэсэппит. Туора концертка кэлбитэ кини онно ыллыы турар этэ. Бу маннык да талааннаах киһи бу айылҕаттан бу ыллыы кэлэн баран кини бу улахан сыанаҕа дьоҥҥо эргэҕэ киэҥник көҥүлүк ыллаабакка ону үөһэ бүлүгэ олорор диэн хадыр аһайбыт куолаһын истэн ылбытым. Сеп онно билигин холобура бу эттилэр дии Дьүлүр сүбэттэ ону истэ олороммун ол кэпсэтиибин санаан кэллим сеп. Бу күн сиригэр чахчы бу бу ыллыыр аналлаах кэлбит диэн дьон араата элбэх элбэх буолбатах ээ онно холобура хорохтор баҕа күүһүнэн бу ыллыыр кыамталара да суох буоллаҕына да наһаа күүстээх вокальнай дааннайдара да суох буоллаҕына кинилэр бу ыллыы туойа үллүү хамныы сылдьаллар тоҕо диэтэххэ кинилэр баҕараллар эн эмиэ искэр ити баҕаҕын наһаа үчүгэй үөскэтиэххин наада тоҕо диэтэххэ эн искэр наһаа үчүгэй маннык артыыс сылдьар бу чахчы маннык ырыаны ыллыыр саханы саха дэтэр диэн диэтэхпинэ то наһаа улаханнык сыспатым буолуо диэн бу биһиги бу эйгэҕэ наһаа үчүгэй үлэлиирдии, хамныырдыы, айардыы, тутардыы кэлбит ыччат буоларын тутатына көстөр. Буну мин эрэ эппэппин. Бу дьон Көрбүт киһи барыта этэр диэбит да, ол иһин санаабар этэ эйиэхэ күүстээх сигнал барар буолуохтаах диэки сеп, онуттан бэйэҕэр бэйэҕэр толкуйданаҥы, бэйэ бодоҕун тадынаҥы, хайдара маннык лоп-пачы толкуйдааҥын, инники суолгун маннык анааран көрөҥҥүн, наһаа чөкө хамныыргар аха баҕарабын сеп. Онуттан бу билигин холобура эн бу олоҕун бу айар үлэн айар үлэн саҕаланыытыгар сылдьар эбит буоллаххына, сэ бу саҕалан бу саҕалан үлэн саҕаланыытыгар араас направлениены, араас жанры барытын боруобалаан көрүөххүн баҕарабын. Мин эйиэхэ наһаа үчүгэйдик түптүргэн, хадыр тэтимнээх, ол эрээри күүстээх маннык диапазоннаах ырыалары тоҕор ыллатыахпын наһаа баҕарабын. Бу Яган кэллэ, пиджак кэтте, онно маннык микрофон тама ыллыр эрэ буолбакка, хаддара атын сэргэх интириэһини ырыаны ыллыргын маны кадыр кулгааҕым кэтэһэр аҕай сеп. Оннуттан эйиэхэ бу эйгэҕэр чөбаатык токуйдургар наһаа үчүгдүк сүбэлиэмэтэ, оннуттан толоругар махтал, Яган. Сөп, махтал. Яган Матвеевка дохсун ытыс. Тоҕус кыттааччыны иһиттибит, онно билигин кылгас угуйукка барабыт. Жарды оттар биһиги кылгас угуйка тохтобул кэннэ төннөн кэллибит, эн сулускун бери салҕанар, ону тэҥэ ыры дьоро киһэтэ салҕанар. Ине ден тураммыт онус кыттааччыбытын сыанаҕаҥырабыт Исланда Веревкина. Деми Ловато репертуарыттан «Как камень холодна» Stone Cold диэн ырыаны толоруоҕа кини. Ты наһаа секрены толорор эбитти, уонна куластыр немергит уон. Аспыт эпирге Карл Сидоров тылларыгар уонна матыыбыгар «Мин ырыам» диэн толорутун быһатардытын көрөн аһыкка. Эйиэхэ мин сүрэхпинэн, эрэллэхтик бас бэринэн, эрчимнээхтик ыллаан иһиэм. Уо, ира кэрэ алыбыгар, ыра санаа дойдутугар бүгүн тиийэн кэллим, бүгүн тиийэн кэллим. Stone cold, stone cold. You will see me standing, but I'm dying on the floor. Stone cold, stone cold. Maybe if I don't cry, I won't feel anymore. Stone cold, baby. God knows I try to feel happy for you. Know that I am, even if I can't understand. I'll take the pain. Give me the truth. Me and my heart will make it through. If happy is hard, I'm happy for you. Stone cold, stone cold. You're dancing with her while I'm staring at my phone. Stone cold, stone cold. I wish you remember, but now she's your sheriff. Gold, stone cold, baby. God knows I tried to feel happy for you. Know that I am, even if I can't understand. But I'll take the pain. Биһиги онус кыттааччыбыт Исланда Веревкина «Как камень холодна» диэн ырыаны ыллаата, ол эбэтэр Stone Cold Деми Ловато, Густав Эгел Торн уонна Лали Пуркарим тылларыгар мелодиятыгар. Инньэ диэн тураммыт дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхэйиҥ. Александр, туох Исланда диэн наһаа үчүгэй ааттаах эбит. Эдэркэй баҕайы. Уонна бу ити ырыаттан бэйэн репертуар быһыытынан эйиэхэ наһаа бассар ырыа дии санаатым хайда эрэ. Оннук омуктуу ыллыыр диэн смелость буолла дии биһиги эстрадабыт биһиги дьоммутугар сахаларга хэп ону хайда эрэ кыах күүс ылаҥҥын үчүгэй баатык душевный баҕайытык бэйэҕэр бастар баатык ыллаатым быһыылаах дии санаатым. Үчүгэй. Сөп, Изабелла, пожалуйста. Исланда толорутун туохтаахпыт. Исланда ырыатын олох сөбүлүүр. Олох сөбүлүүр чувствуйдуур. Ди? Ыарахан ырыа, олох, олох абсолютно ыарахан ырыа. Үрдүк баай ноталардаах. Мин сөбүлээтим. Мин сөбүлээтим, манна олох жестко үчүгэй. Күлэрэ, чэй. Сөп, махтал. Серьезная заявка дииллэр да? Очень серьезная заявка. Дьүүллүүр сүбэ председателигэр тыл биэрэбит, Елена. Күндү күөх экранын көрө олорор көрөөччүлэрбит, сахалыы ырыаны тойугу тобусунан ырыаны тойугу сэргиир истиҥ истээччилэрбит, эһиги көрөн олороҕут, барытын истэн олороҕут, биһиги үлэбит хайдах курдук ыараханын. Бу түһүлгэҕэ баар дьоннор эмиэ билэҕитти. Хайдах курдук бары күүстээх куоластаахтары хатынааччытык ыллыыллары уонна хайдах талабытый? Хайдах ханабытый? Диэбит курдук сэ. Бу ырыаҕар Исланда уллаана холоро бу ааспыкка ыллаабытын, Карл Конович ырыатын билигин кыспытча ыллаата эшээдик курдук сэ. Эйэхэ булаар диэти. Туох атай бэйэн истээн бэйэҕин холоро бэйэҕин ырыһыт быһыытынан бу ырыаҕын толорбуккун, хайдах толорбуккун, бэйэн бэйэҕин эмиэ туспа сыаналыы тураҕын дии. Бу бэйэҕин эфир кэнниттэн көрүөн дьэ хайдах толорбуккун хас биирдии кыттааччы хас биирдии ырыһыт иһин биир били эргитэн аҕалан көрөрсө ханнык сиргэ ханнык нотаҕа тиийбэтэххин истиэҕин бытта бээн аны чувствуйдаатын диэтта ол эрэн эн олус ыарахан ырыныллаатын чахчы сеп итиннэ холобура бу эйиэхэ холобура бу бээн хөптөхтөн эмискэ үөһэ наголовной ыллаатын чөбөтүк ыллын уонна ити хаһытан тахсаргар немножко били ити ыарахан ба переходтар барыта барытын чөбөтүк будук көһөргө эмиэ устук буллаҕа десеп айыха махтал. Махтал. Дьонно инне диэн тураммыт кэрэчээн Исланда Березкинаны басын тыстыһынан таарабыт. Онна билигин 11 кыттааччыбытын сына ыҥырабыт Константин Осипов. Евсей Евсеев айын хаан тылларыгар уонна матыыбыгар уол оҕо диэн ырыаны истиэх. Куоластар нөмергит 11 уонна ааспыт эпирге Муслим Магомаев репертуарыттан «Лучший город на земле» диэн ырыаны толорбута, онтон быһатырдыны көрөн ааһабыт. На ладонях больших голубых площадей песня плывет, сердце поет. Эти слова о тебе, Москва. Эккэр иҥэриллэр уолоҕо харысхала хаҥыры тэбэр сүрэххэр күүсэйэ кыытыллыаҕа тохсус халлааныгы дохсун хамсаныыгар оһуохай этиллиэҕэ кыл тиллэн уһуктуоҕа дьүүкэбил уотунуу эн тиҥэр олоҕо кутунэн ылынны сепкер сенеликтэх керэх маһын той иччилэх олоҕо. сенеликтэх керек маһын той иччилэх. Эрели кэлгийэҥҥин, бэйэҕэр иҥэрэҥҥин, куткун сүргүн тургутаҥҥын, үөһэттэн аанаммыккын, дойдун боругун. Отойтойон кылкынаттаах, харыстыы тэбэр сүрэхтээх, инникини өтө көрөр үһүс харахтаах. Эн уолгун олоҕу кутунэн ылыннын. Сепкер сенеликтээх кэрэх маһын той иччилээх. Олоҕу кутунэн ылыннын. Сепкер сенеликтээх кэрэх маһын той иччилээх. Олоҕу кутунэн ылыннын. Сепкер сенеликтээх кэрэх маһын той иччилээх. Олоҕу кутунэн ылыннын. Сепкер сенеликтээх кэрэх маһын той иччилээх. Константин Осипов толоруутугар уол оҕо диэн олус ситимнээх ырыаны иһиттибит уонна дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхпит. Изабелла, толоруутун туох санаатын? Так. Константин Осипов толоруутун. Константин үтүөкэһинэн. Опсанан турук ырыата ди. Турук ырыата онна драмаҕа да буолар балет төтүнэн ыллахха син бир артыыстар арахсаллар хэп. Лирическай амплуалаах онна или же характерный диэн буолар буолла ди или комедийный буолуон сөп. Эн буллан механабар хадары лирическайгын хэп. Онна билин характерныйга хадыр маннык харбы маннык кыратык таарыйан ылаган ди. Мин ханаабар хадара бураны өссө дана хадара маннык ытыраңҥын быһатардаҥҥын өссө күүскэ ыллаабытын өтө болар хадара ыллаан иһэҥҥин лирикан тахсан кэлэр диэ. Онно мин ханаабар хадара бу характерный образ, онно лирический образ бэйэ-бэйэлэрин кытта манна охсуһууларын хадара көрдүм. Бэйэн талбытын да бырыаҕын или эйиэхэ бырыаны ыллаан көрдү диэбиттэрэ ду? Бэйэм талбытым бырыабын. Бэйэн талбытын да? Чөйдүк эрчиллиэххин наада быһыылаах. Быһыылаах буотах точно эрчиллиэххин наада. Эп, тоҕо диэтэргэ хадара вот эмиэ даҕаны лириканан аа да, но тем не менее эмиэ даҕаны ну вот Ник. Ник Изабелла ханаатын иһиттибит Александр туох Мин Изабелланы кытта олох сөбүлэһэбин, онно отунан баран тутуох бу саха дьоно бу холобур элин баһаҕас эфиргэ бу маны истэн ороннор эйигин сөбүлээбиттэрэ булу дии саныыбын хэп итинник ис хоһоонноох айылҕалаах итинник кэхэрдэр итинник образтаах ырыалары биһи норуоппут наһаа таптыыр Эн ити ити ырыаны сөпкө талбыккын диэн эйиэхэ этэбин. Итинник инник ырыаларын, итинник үчүгэй ырыаларын ити саарын тахсыбыт сиэйи уолат инник ыллаан үчүгэй баты ыллыыллар. Итинник үчүгэй маннык народ таптыыр ырыата буолуоҕа. Үчүгэйдик дьарыктаннаххына, өссө маннык пивайдаатаххына, элбэхтик ыллаатаххына, онон эн инникилээххин, онон олох иннин диэки баран ис, маладьыас диэн. Махтал. Александр санаатын иһиттибит, аны Милена, баһаалыста. Костя буланан ааспыкка лучший город земли. Олох эйиэхэ хамсаныылаах ырыалар олох басылар. Эн булана ыллыы тураҥын олох хамсанаргын сөбүлүүр эбиккин. Хайдах даҕаны бу лиричнэй дырыны ыллаатаҕынан олох уол хамсанан олоруох курдук ханаабар. Се? Бу бэйэн бурыаҕын уолаҕа буолаҥҥын аттааххын диэн истибиккит Аха, ол ол ырыаға қадыр майгынатан қадыр кулгаан майгынатан ыла хэ. Бэйэҕэр бырыа бассар Мин ханаа бассар хеп ыттых шикаби. Эксперименнан сөсө. Холора аспыкка лучше город земли латын бу билин холора бу маннык жанрга ме барабылан көтүнди күстәк маннык призывтах ырыга онтон аныскыга лирич Тугара буан ылыан дие. Боробулан көр ни боробулы хырттакына хим бир тугара Буан бэйэн ылыан. Онна ол ону булан даканы бэйэн быры миха басара биттен исискиттен эмиэ таайыгын диэби курдук. Мактала яха толор. Сөп, инне ден тураммыт Константин Осиповы дохсун тыстыһын Дьэ, оннуттан 12 кыттааччыбытын көрсүөххэ Василика Васильева, Пит Хэм уонна Том Эванс тылларыгар уонна матыыптарыгар Без тебя диэн омуктуураны толоруоҕа. Куластыр нүөмэргит 12 ааспыт эфирга Станислав Олесов тылларыгар уонна матыыбыгар Кистэлэн таптал диэн ырыаны толорбутун быһа тардытын көрөн ааһыахха. No, I can't forget the evening or your face as you were leaving. But I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes, your sorrow shows. Yes, it shows. Whoa, No, I can't forget tomorrow when I think of all my sorrow. When I had you there, but then I let you go. And now it's only fair that I should let you know what you to know. Can live if we were not without you? I can't live, can't give anymore. Can't live if we were not without you. Can't give, can't give anymore. Well, I can't forget this evening or your face as you were leaving. But I guess it's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes, your sorrow shows. Yes, it shows. Who I can't live if we were not without you. Can't give, can't give anymore. Can't live Василика Васильева толорутугар без тебя ден олус бэйэтин курдук кэп-кэрэ намтнарын ырыаны иһиттибит. Онна убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхпит. Александр туох тэһэ Супер хит бу ырыа. Онон улахан наһаа ыарахан ырыа. Дьахай смелайдык бэйэн репертуарга киллэрбитин наһаа хайҕабыллаах. Уче мин эдэр эрдэхпин тоҕо маннык конкурс суох этэй диэн. Наһаа кыһыйа олоробун уонна бу национальный телевидениеҕа олох Ырыа бөтө ыллыаҥ этэ да Ырыа бөҕөтө ыллыам этэ. Бу национальный телевидение башы үчүгэй концеры Саха сирин олохтоохторугар бэлэхтээбиттэригэр наһаа улаханнык махтанабын. Бу Василика наһаа үчүгэй конкурсу бүгүн түмүктээтин, наһаа кыраһыабай ырыанан өссө даҕаны сайдан ис, куолас наһаа үчүгэй. Маладьыас, олох үчүгэй баатыгылаата. Махтал, Изабелла. Үтүө кэһэнэн, Василика. Ай, опсияна 12 ырыаны 12 ырыабытын иһиттибитти. Сүрдээҕин бары кыттааччылары күстээхтик бэлэмнэммиттэр ким хайдах уровеньнаҥа дьарытын көрөөччүлэрбит да көрдөхтөрө буоллаа дии, иһиттэхтэрэ даҕаны дии. Бу Василика нөмеринэн олох на светлой ноте завершается наш прекрасный вечер. Василика. Махтал, Изабелла. Милена, пожалуйста. Наһаа үчүгэй мелизмнар, олох наһаа үчүгэй мелизмнар. Сеп, олох аккуратнай үөһэ шибадык таҕыстын, олох киһи истэ олорон маннык холобура хаттаан халама истем оннук улаатыннар хайдах сыгыннай диди истиэн баҕарар сеп. Вот ити эйиэхэ айылҕаттан бэриллибит талаан бу ырыа эйгэтигэр үөрэнэ хамны үөрэнэ да сылдьаҕын бу манна бу эйгэҕэ мүө шибадык үлэлиэн хамныан диэн сүрэхпиттэн эрэнэбин. Василика эйиэхэ олох улахан ситиһиилэри баҕарабын. Инэ диэн тураммыт Василика Васильевна дохсун ытыстыһынан атаарабыт, ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэрэ уонна билигин биһиги көрөөччүлэрбитин күһүн диэн Ирина Файрушина ҕарделир. Дохсун тыстыһа. Күн сэмэридэх эргийэн тэлэр сайыммыт бүтүн бүгүн таммахтар оргуйдук оҕуруо кэриэтэ таммалаан күрэхтэрэ Мин айылҕам, мин айылҕам бүтүннүү көмүс күлүмнэрэ Эн мичээриҥ, эн мичээриҥ хатыламмат күһүҥҥү айымньы Тыл ыллыга истиҥ тыллары эйиэхэ эрэ анаан Күн уотугар имнэнэн күнүм күлүмүрү тарарара тарарара Күнүм күлүмүрү. Биһиги көрөөсөрбүтүн Ирина Файрушина күүһүн диэн ырыанан киирии синикэ эҕэрдэлээтэ 90 тыстыһа. Сөп дьар уонна тон түмүгү билигин билиэхпит дьүүлүр сүбэни барыларын сыанаҕа ыҥырыахха. Дьаттан дьүүлүр сүбэлэрбитин билигин сыанаҕа ыҥырдыбыт уонна биэс киһини кимнээҕи аныгыс түһүмэххэ аһардалларын билигин этиэхтэрэ. Милена. Самай долгутуулаах түгэммит тиийэн кэллэ. Ону сүбүлүөйнэй Эн сулускун телевизионнай музыкальнай бырайыакпыт иккис сүүмэрдиир түһүмэҕэ. Күндү доҕоттор, онута хас биирдии Сахабыт сирин олохтоохторо хас биирдии ырыаны, ырыаны тойугу сөбүлүүр күндү көрөөччүлэрбит эһиги барытын көрөн олордугут, эһиги барытын иһиттигит, онуттан бэйэҕит эмиэ сөбүлээбит ырыһыттардаах буолтаахыт. Онтон дьүүллүүр сүбэ бүгүҥҥү туругунан бу ырыһыттары талла. Биһиги үлэбит олус ыарахан эппитим курдук че. Аха, биллэрэбин көҥүллээҥ Нестерева Анна Намулуха. Тюкянов Артем. Тюкянов Артем. Тюкянов Артем. Бурнашова Дора. Дора Бурнашова. Иоганн Маклеев. Уонна Василика Васильева. Сөп, дьэрэ күндү доҕоттор, бу буоллаҕына дьүүллүүр сүбэ талбыт кыттааччылара аны билигин күндү көрөөччүлэрбит эмиэ биир ырыаһыты, биир кыттааччыбытын аныгыс түһүмэххэ аһардылар. Ол курдук 218 куоластаах Владимир Сайдам аныгыс түһүмэххэ аһар. Дохсун Дьэр доҕоттор бу күн көрөр дьоҥҥут салгыы түһүмэххэ аһаннар аныгыс конкурстарга күрэстэргэ киирсэн иһиэхтэрэ дии. Дьэ ким кыайыылаах буоларын аныгыскы, онтон аныгыскы эфирдэргэ көрүөхпүт. Онно бүгүҥҥү эфирбит манан түмүктэнэр. Хас субуота ахсын киэһэ 9 чаастан эн сулускун Киэһэ 7 чаастан. Киэһэ 7 чаастан. Эн сулускун биэrini көтүтүмэҥ. Өрүү биһиини кытта тэҥҥэ буолуҥ. Бүгүҥҥү биэrini иилээн саҕалаан ыттыбыт Анастасия Алексеева уонна Николай Федоров. Этэҥҥэ сылдьыҥ, бэйэҕитин харысынын, куруутун биһигини бииргэ буолуҥ.